Bismillahirrahmanirrahim. Lil fuqara'il muhacirin ellezine uhricu min diyarihim ve emvalihim yebtagûne fadlen minallahi ve ridvana ve yansurunallaha ve rasulehu ulaike humus sadiqun. Sadakallahul azim. Aziz musulmanlar! Tarih tekrardan ibarettir. Bunıñ içün öz tarihını bilmegen kimseniñ kelecegi de yoqtır. Bu sebepten er millet öz tarihını yahşı ögrenip, onıñ iç bir vaqıt unutmaması kerek. Tarihını ögrengen kimseler de ondan ibretler alıp, yapılğan hatalarnıñ tekrarlanmaması içün tedbirler almaları şarttır. Eger bu tedbirler alınmazsa, o vaqıt başımızğa aynı belâlar kelmesi mümkün. Tarihte de qalmayıp, ögge doğru baqmamız şarttır. Sevimli Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, buyurğanı kibi, musulman bir insan bir teşikten eki kere tişlenilmez dep buyurğandır. Muhterem dindaşlarım! Yüce Mevlamız Allah Quran-ı Kerimde bizler içün keçken qavım ve milletlerniñ haberlerini berip, başlarına kelgen belâ ve müsibetlerni añlata. Bizler içün bu qıssalarda güzel ögüt ve nasiatlar vardır. Eger bir qıssadan özümiz içün pay ve ders almasaq, kene de aynı tırnavuçqa basışımız mülkündür. Ve bu olaylardan her daim pay ve ders çıqarmaq kerekmiz. Çünki bizden evvelkiler de yurtlarından, vatanlarından quvulğan ediler. Bu em Peyğamberimizniñ, em de daa evvelki milletlerniñ başlarına kelgen bir musibettir. Yüce Allah Quran-ı Kerimde böyle buyura. Olar öz yurtlarından tek bizim Rabbimiz Allahtır degenleri içün aqsızlıqnen çıqarılğan ediler. Şübesiz Allah, eger adamlarnıñ bir qısmını başqalarınen qorçalamasa edi, manastırlar, kiliseler, sinagogalar ve içinde Allahnıñ adı çoqça añılğan mescitler, yani camiler yıqılıp yoq olur edi. Allah özüne yardım etken kimselerge elbette yardım eter. Şübesiz Allah küçlü ve azizdir. Hac suresi qırqıncı ayet-i kerimesidir. Bunıñ içün Allahnıñ dinine sım-sıqı sarılayıq, aram ve elâllarğa diqqat eteyik. Ürmetli musulmanlar! Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabileri de öz vatanlarından quvulğan ediler. Evlerini, mallarını ve servetlerini qaldırmağa mecbur olıp, büyük qıyınlıqlarnen Medinede er şeyni baştan başladılar. Ve eñ birinci yapqanları şey, birlikte Peyğamberimiznen beraber cami qurmaq oldı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini iç bir vaqıt öz başına taşlamadı ve er qıyınlıqqa olarnen beraber qatıldı. Böyle qıyın anlardaki beraberlikleri olarğa küç ve quvet berdi. Biz de bulardan ders alıp, künümizde fitne çıqarmayıp, Bir-birimizge sayğı kösterip, yardımlaşıp, birlik ve beraberligimizni tiklemek kerekmiz. Sürgün esnasında elâk olğanlarnıñ, kefenlenip kömülmegenlerniñ, cenazeleri qılınmağanlarnıñ ve duağa ihtiyacı olğan kimselerniñ artından mutlaqa ve mutlaqa dua eteyik. Halqımıznı güzel ögüt ve nasiatlarnen uyandırıp, dualarımızda unutmayıq. Hutbemni hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen bitirmege isteyim. Yaşağan yerlerinden ve mallarından quvulğan. Allahnıñ lutf ve rizasını istegen, Allahnıñ dinine ve Peyğamberine yardım etken fuqarelerge de ğanimet verilir. Kerçekten sadıq olğan kimseler bunlardır. Rabbim ümmeti Muhammed içün bütün keçmişimizge rahmet eylesin. Yollarda ayatlarını ğayıp etken, mezarları bir çoqsunıñ mezarı belli olmağan, aytqanımız kibi kefensiz defin etilgen bütün ecdadımıznıñ ruhları şad olsun. Alla Taalâ hiç birimizge bundan soñ aynı belâları köstermesin. Alla Taalâ öz Vatanımızda, öz toprağımızda tınç, mabet, amanlıq içinde yaşamağa cümlemizge qısmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Yâ eyyühellezîne âmenû in câekum fâsiqun binebe'in fetebeyyenu en tusîbû kavmen bicehâletin fetusbihû alâ mâ fealtum nâdimîn. Sadakallâhu'l azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Sayğılı musulmanlar, oquğanım ayette Alla Teala buyura ki, Şübhesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge ögüt, nasiat berir. Muhterem musulmanlar, eki ilânımız olacaqtır. Birincisi, Allah qısmet etse, yarın, 14 mayıs, cumaertesi künü, saba saat onda Abdal mezarlığında mezarlıqlarnı temizleme tedbiri keçirilecektir. Buyurıñız, duanen başlaycaqtır. Bir insan hayatta olğanında ne qadar sayğığa ve ürmetke lâyıq olsa, ölümden de soñ sayğığa ve ürmetke lâyıqtır. Onıñ içün mezarlıqlarımıznı temiz-pak tutayıq, o da bizim betimizni kösterir. Ekinci ilânımız. 18 mayıs künü yaqlaştı. Bütün camilerde ve Kebir camide, elbette ki, dua keçirilecektir. Dua saatı saat on ekide, yani saat on ekide dua ötkerilecektir Kebir camimizde. Buyurıñız, duağa qoşulıñız. Alla qabul etsin. On sekizinci mayıs sreda künü, çarşenbe künü saat on ekide.